Pining Mr. KYF ka chapahai dun Bijoy rong hang aphan kar chupon. SDC to methang party asai hemalong pherang ke mai ke phapon. Nilep constituency long pen Ilyas Phangcho phansi Congress tiket Vivek Nangji puke hang katarampon. Dong muka kalong Congress song tumchi rokto kami kang nipon. Kolongwa sar thebia rong ameka romen rong hang lapen lina kropia sopo Bijoy rong hang kedam tang ingdeng plikebronar kep kar biresonim so rong ajialong Mr. KYF chepahai ponsi kolongwa hawara phan nong mewan pilopu hoksi arare tum karchu ame padupon lapen thu nijang kar bianglong pen ke alang le hello Mr. KYF chepahai dun chenga bang pulo lasro jog rong arada tum aning arong si Bijoy rong hang aphan karchu ajai meg dengpon Bijoy rong hang ki inut ang thekdut hekser lapen rong klim somara phan kai kita lam ke me sai ke me ke than pon vera banglo lasro jog si rong arada tum Bijoy rong hangapan aning kaparung ponjia phansi karchuta padu ponlo pusi rada tum lapenan thej paklang pon rinti labang so karchu amia long rong rada tum adon asap sabatangka cirungsi Bijoy rong hangapan surike batangka ta pajirpon pothat lang sopen khorsing teron report Malong News ini niltum kacitong belasan hello ne kedam tang ingdeng plikebra narkep karbi youth festival along niltum niang karbiang long pen ladak niltum sarthebiarong amekar rumen rong hang asupu thare Bijoy rong hang alang lisi raji kacipate along dunlo asiko pai ke mi pen alang li Mr. KYF kecheng siang deng kelong dun ajoy nesi niltum kachi hok pen mate Mr. KYF dat kalilo alang li kedam tang pustame kaprek anong eta kelong dundu lapen rong rup along stame alang li ke Japon ke klem chupaduk mesian aso joine si niltum sarthebia rong amunit lo mate ari solo pu ansu se aprang kapadam thekji mate ansu se ke thek kere angsong level kapadun jephan matenon klimso bihek mumar atum phan pusame mesen pen ke Japon thek je phan pusi niltum pini chingrum pet pen chitong do an pustame niltum kolonga sarthebe arong pen niltum ningkang samate ningkarong pen anso se pethek perenang pusi niltum ahin pen mapla epagwet pusame niltum archupon iglo kolonga sarthebe arong along nilitum sarpi sarphu lapen klem samar do an pen risue jang kadok we pini ladak rong hang hem nitum chingrum pet pen nilimi hai mate alangli Mr. KYF pining 2022 aning kan alangli kecheng siang deng chupang dun si alangli phan nilitum ladak kolonga hawar risu ejang lapen sarpi sarphu atum pen ningkang sam chupaklang si pini ladak rong hang hem alangli Mr. KYF hem pusami nilitum archupon lo lapen nilitum isigi pudun kang tunga bangke alangli anjuse angsong angdeng ki duntu thagi phansi nilitum kadogwe pusame alangli phan hirjume hangpidon lo lapen ladak ilitum kachini nangjia bangke alangli loge thek chotakali alangli kapre ka sai same alangli aning hangpik lapen hirje ke her lapen alangli belek along same alangli bori duno nasi latai si mane da rong berong thak phansami si kimisen asai pusi nilitum kadog beta mat hadunangji lasi alangli long pen nilitum kachal duneng ta dopik lasi alangli pusame ladak arong nilitum sarthebe arong phan pusame alangli anjo se kimisen atawarang japon pusi nilitum kadog beta ning thedon lo lapen rong si ben same alangli phan anu se bori dun lang pusi nilitum kadog beta chiparai ponno aprangsi nili rong arat mate dak sodar be arada phan nili ning sing sampilo pini lason ke nili kaya long ke chengsi mate ningkang sam nai harni busen nili ke chi hokbo athe inura munit phan kar chodam pulatang tela ko pai ke thepi ga munit
akaprek amni thang bak be phan kar chudam de matidi halabang sokar chudam pote la soman peng ke long lage nilining arong pilo ne kai long isya phur kimolo lage lasi nili chipupo lasi jasemet dak sodar be arong mate dak arong asar penceng lok la dak kaduga we rong ara doan tum stamela puson nili phan inut mesenang thek bunang nang ke hok pe nili phan man peng nang ki pi labang ke ning arong par piglo lage nili ko pai si nili chi hok pol lasi gadoi phan stame nili kengkam tin ka chi yorlong talang litum nili phanang support dun pik asitin kengkam chi jordum stame rong rublong ke japon klim somar phan ke kan kilun ke than pen cheng lok jutang jubat lamen lamchong kapre ka sailong ni li klem dun stame alang litun nang Jami poni phai trainer kebar ni SDC atum pherang ke amai ke phapon SDC President Chandrakanta Terang lapen propaganda secretary Daniel Terona hinpan si me ke phapon alam the than pachini pon alang itum kaning je pona tengke SDC atum Assam CM Dr Himanta Biswa Sharma Karbi Anglong nang ka homria hot memorandum alu pajer dun jasamet pe labang so memorandum alu along ke jong pon ke isiang deng along ke jong dun prabjin pen article 244A mate autonomous state ke pachunji aputhak hiniang deng along ke jong dun bang ke Meghalaya pen Assam aduya hoy pharokresir kebra phokebra se government notification arona teng pen si chingwai nangji lapen ke thamang deng along ke jong dun bang ke eco sensitive zone lapen elephant corridor ke pen chongji aputha difu pen Dharam Singh Rong Phar lapen Drostam Rong Hang report Malong News. Assam Chief Minister ke hai Himanta Biswa Sharma Julong President a party ASDC in pen Thomas the Demon Committee in pen Meta President Propaganda Secretary Daniel Terona ex-CM ASDC Kongjunban something Kongjunban President lo kami memorandum apa dulu sidun memorandum ke Ladakh semela bangani lutum somthom kutap ni lutum sama Chief Minister ni chini lo siapang dia autonomous state labang ke handbrake autonomous state lo 1956 60 decades pen lo lah handbrake lo tak so bangke ipusi lo asap pecunci bangke itu so isu bangke ani dingpu isu lo bangke ka Bangalore mo pada Assam lo pen Meghalaya border so thak bangke chingbai tulo second point bangke lapen ke thom bangke eco sensitive zone elephant corridor labangke Kaziranga national park ka Bangalore la so ke expand jipu mana papa jipu adim ke papa jipu marat longri papa jipu ahelam tolo eco sensitive zone lapen elephant corridor jelas no puthak alang ni bangke ini tu mahin bulo dia la bangke man illegal lah occupation dengan andu aron MSC Kangwai non jonglo la sojok aracharia long tina tumta tiket ka chithialam ki kang bomlo rason se nileba constituency long ta Elias Phangcho phansi congress tiket Vivek nangji pusi ka chisong kedeng pon jangmi poni phai krenar kebarni nileba congress claim bang atum ami thanga sai hempen bomulang somati silini jan an bai pachijeng ponsi songaja kong chiprang pon lapen det pen nileba constituency long ke Elias Phangcho phansi congress tiket Vivek nangji pusi nileb mondol congress committee atum pen ke hang pon padu labang so ami long bang pharo police se nileba long congress claim bang atum chetong dun labang so ami nilib mandal congress committee adun mai puthare be kongchun bang fabric ro lapen aria sang ho tum chetong dun pusi nil ta pherang ki pen birta nang pali chukki hola pen Ramesh Teron report Malong News ini ni tum labang so bike rally pate almu che jeng pontang kok a thege la hello non ke bang ji election MAC election asi la so puthak ni tum dak ni ba candidate Elias Phangcho alang li fan ticket pipon rek nai pusi ni tum high command tum phanta pachini lo pen piposi pipon vek nang kok pom mate nilitum la hello ke damtang MP election la pen MLA election hosta me nilitum nilip along ke congress hi haila sinon du high command pen jong si anuka prek a candidate pen nang toy pulote nilitum dak niliba congress tum nilitum congress akam chek cherabun thek thek ko la pen jong si nilib along congress jong si ke kerem lo pulotang te la high command tum sila bang ka dai che nang kok Kilo pena candidate phajong si ticket pipon det pute na tumke cherabun thekte lapu ya labdi onile tumke anut ka prek pen jong si high command pen ticket nang pipen dak nile barar long nang toy pulote nile tumbangke labange congress akam claim pon thekte det po lapen congress rem det to pulote lake high command se dai chen pon vek nang ko nili mondol congress committee general secretary hoi pen tini alam the thani kha ini tungla bike rally kidi ponalan thegala lo open nili prangjong
Monol Congress ta VP penda than Clardak pen than lo. Pini a bike rally bang kedak Chokyala mate nili bang bong pensi kam claim pon itu. Semet per bang ke pini ke Ilyas Pangcho Khan tiket pinai pu. Kasolam phe pen pasi pini bike rally bilo. Kasire chumili tineli pen Siloniana nitum tamji. Napel bangso ke dam ya hut. Penanganar mudo ni tuma phai chen elang yo. Namo penangana pisini tum bangso phai longji. Asi semet pen pini bike rally lam thegela hela. Election non headlo la sojo Congress asong tum tam mei thai ke do inglum tet bomlo lason si jangmi puni phai krenar kebarni Mahamaya constituency arlo dong mukak long kamteron auditorium hall along Congress asong tum ke bangji MSC kang waya puthak cherok tokome padopon pusinil ta pherang ke pen bilta nangpali labang so melong jasemet Mahamaya lapen korkan thia constituency a Congress aklembang atum ansi chetong pon labang so melong jasemet ke bangji MSC kang wai mate election a hot koson si Congress asong ke pangtang kringjima lapen arada phan aning kapang sam dop pen election kapahai unjima hei hui pen chenglok puthak che than chimum pedepon labang so melong BJP pen chenglok kapre ka song tumta Congress along chipaudun lapen thu labang so melong ke DCC ami phusum ronghang alhisar paman pen chetong du la so melong abare mayam bidasing rong pi asok teron pen chenglok tumta chetong du lapen Congress asong atum hempre ka puthak RDP pon puta melong lam thej paklang pon benti puloni pen probin taro lapen dong mukak pen Daniel Sontimung report Malong News tidak cerok tokame lo Mohammed lah pen porkanti MSC constituency Mandal Congress Committee join di padu suami lo angke join di na bang mangke padu ben bang tiket susah chat lo ejek number bang ni anjing ni antar bang compare rapport dan nama tit bang ini bang poni na kalau anjing bang tiket kok kado ko angke join BJP ASDC kapen PHRC bena bayi ni bang apa Ante la non la purvia putha. Kapre long islang non la CM tum la beneficiary panta IPN pui pon pada pasok tak nang tum pio pui. labang ke chok chepik lo ate Karbiang Autonomous Council andar putra fiksi sa longde amalli ke Karbiatum ba non Karbiatum aprang men ke do hakuku pen ke do district longle aku pen ke do munitum ban ko ke tong tri confident ni aku lo lapen people si alang litum kapre kamen haptum long pom labang da jinang kau ate la hai kachong thui pon lo rara to mana chong thui pon lo la pena tangka ta kadulong oteng ma ke ko anama porlen tangka la national highway department atum pen PPG ke manga teng pen ta ipon pide pusia dulong a hokalam kudamer lo pulotang pe lason le ke klema hok pulotang pe taba ke chok chip tik hangjang lo ye la ma bang thang na ta the ni le tum ke pachini dunyi po nile tum Congress a party office alam party office hai mano nile tum kemang alam tapen lai ke pachini dunyi pusi nile tum matha lasi nile tum ke matha bang ke Karbiang long kadu ke we association puna party puna celang rapet pen ke kroy alam piposi nonton na implement pipirek ma article 244 eh bangso na implement people implement people pederma autonomous state within the state of Assam pulaso amang people sin nang piregma asinang pinang po create korida prangra pulaso alam pen lo la pen la bangso autonomous state alam tet na galilo la price hike alam talo moy hormon tara dorkeso abang rule bekang populo la pen Karmi latai sono la pen pamo pen porlen alam hai pi proposal nang le putra pitan ini tum cing cela athema kaching kiji protang te seat alam seat sharing alam tan le ro elo la seat sharing alam na bang bang ni university te ke de la sini tum
isi komiti non seng lo so komiti seng le kopi ma ching wai po ching wai dat isi abang so lama ma bitat le